Bankada Fretilin kritika Ministra Saúde Elia Amaral ne'ebé foti osan besik tokon hitu husi fundu kontinjénsia hodi selu dívidas ospitál estranjeiru. Iha Kinta ne'e, Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika halo audiénsia públika ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Ministra Saúde, Ministra Solidariedade Sosiál no Ministra Edukasaun, hodi aprezenta relatóriu kona-ba Konta Jerál Estadu tinan 2024. Iha sesaun intervensaun, deputada husi bankada Fretilin, Maria Angélica Rangel, nu'udar membru Komisaun C, kritika Ministra Saúde Elia Amaral ne'ebé foti osan husi fundu kontinjénsia besik tokon hitu hodi selu dívida ba ospitál sira estranjeiru nian. Deputada ne'e lamenta tanba iha momentu diskusaun Orsamentu Jerál Estadu, Parlamentu halo proposta ida hakarak aumenta orsamentu ba Ministériu Saúde hodi selu dívida hirak ne'e, maibé ministra rasik rejeita proposta ne'e hodi dehan katak orsamentu ministériu nian sufisiente hodi responde ba kestaun ne'e. Maibé ikus mai Kámara de Kontas identifika Ministériu Saúde foti osan husi fundu kontinjénsia hodi selu dívidas. Ha'u lembra muito bem kuandu ami halo proposta orsamentu atu adita tan ba iha, atu selu dívidas ba ospitais ne'ebé mak ita-nia populasaun iha direitu tuir lei dehan katak iha konsulta gratuitu tuir Konstituisaun da Repúblika dehan ita-nia populasaun hotu-hotu iha direitu atu bá halo konsulta iha rai-liur. Maibé señora ministra arrogante dehan katak ami la presiza osan. Agora hatudu señora ministra ne'e arrogante ne'e, katak señora ministra foti 6,9 milhões husi dotasaun todu governu, fundu kontinjénsia hodi selu dívida sira-ne'e. Ita mai duun malu dehan katak ó ne'e dívidas oitavu governu nian. Tanba oitavu governu halo prosesu, governu ida mai kontinua, tenke kontinuidade tanba ida-ne'e osan ne'e la'ós tama ba ema nia bolsu, maibé atu selu ita-nia ema sira-ne'ebé mak ita-nia ospitál labele oferese tratamentu, ita tenke bá rai-liur, tama mós tanba dekretu-lei dehan katak fó oportunidade ba ema bá halo konsulta iha ne'ebá, liuliu ba ita-nia populasaun PID-like, no mós ba ita-nia veteranu sira. Ami kuandu halo proposta atu tau osan ba iha selu dívidas, señora ministra dehan la presiza. Ho arrogante, ko'alia magna kaza ida-ne'e. Tanba krítika ne'e, Ministra Saúde Elia Amaral dehan dívidas ne'e mai kedas husi governu anteriór, bazeia ba kontratu memorandu ho ospitál estranjeiru sira, nune'e Ministériu Saúde hola desizaun ida hodi foti orsamentu husi fundu kontinjénsia ba pagamentu dívidas husi ospitál estranjeiru sira. Antes ke ha'u tama iha ne'ebá, ita hatene katak iha kompromisu nonu governu atu hadi'a. Entaun, se iha dívidas, presiza hatene katak dívidas ne'e husi ne'ebé, i pasiente hira, faturas oinsá. I, em primeiro lugar, mak haree nia memorandu entendimentu ne'e hanusá. Tanba sá mak sai afeta maka'as ba iha orsamentu ne'e rasik. Entaun, ho nune'e maka nonu governu, liuhusi Ministériu Saúde, haree ba iha kontratu memorandu entendimentu ida ho ospitál rai-liur, ne'ebé mak iha kláuzula ida hatete katak ita halo pagamentu ba pasiente plus jurus 2%. Iha ne'ebá mak ha'u hanoin ita presiza haree mós ba iha fatura sira ne'ebé ita halo, ita halo identifika ida por ida. Tanba depois ami halo identifikasaun, deteta katak iha irregularidade uitoan. Iha diskusaun ne'e, deputada Maria Angélica Rangel la satisfás ho resposta Ministra Saúde nian, tanba tuir nia, governante ne'e dezvia husi pergunta ne'ebé deputada ne'e hato'o. Tuir dadus ne'ebé iha, governu selu dívidas ba ospitál estranjeiru sira ho valór hanesan dolar 400.000 resin ba ospitál Malázia, besik tokon rua ba iha ospitál Pantai Malázia, Ospitál Mount Elizabeth Singapura mós besik tokon rua, no Ospitál Siloam tokon rua resin. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.